Belaikin wana machingja party mung party ukha tini Jampuijala party office BJP rokni Janata party office Swbai Sokrop khlai Jakgo kha Themrang rokbai hini kokton bisingtui mangpili kasoi phaiuka hanya hai belaikin tungklala jak Jampuijala hati gnangai joto tangko song tongnai lukorok jotoni kiri korok nglajak TTADC general election Jongmari paimani yagolono obahai Swbai Sokrop khlai Jakgo kha hini mangpili ni bisingtui serai mangpili kasoi phaiuka hanya hai BJP party office Jampuijala hatini Swbai Sokrop khlai jakmabai joto bisingni chair table bebakno Swbai Sokrop khlai jakai nei koktumni bisingtui serai mangpili kasoi phaikya naitoni chaiwei DD report Nogor news